Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha biban lulik ida-ne'e ita hakarak medita hamutuk leitura sagrada sira husi misa domingu ba dala 23, tempu baibain nian, dia 6 de setembro de 2020. Iha pontus importante tolu hanesan baibain ita reflete. I pontus importante tolu ne'e mai husi leitura tolu. Primeira leitura mai husi profesia Ezequiel nian, segunda leitura mai husi karta São Paulo nian ba Romanu sira, hanesan mós karta São Paulo nian ne'e hakerek mai ita ida-idak iha tempu atuál, iha ita-nia moris loroloron iha rai Timor. I terseira leitura mai husi Evanjellu rasik, Evanjellu São Mateus nian. Iha primeira pontu, husi primeira leitura nian, iha moris ita buka atu vijilante, ita buka atu alerta, ita buka atu atentu hela de'it. Buka atu defende moris, buka atu defende sidade, buka atu defende família, buka atu defende uniaun ka unidade, moris hamutuk nian, moris familiár nian, moris hanesan amigu nian, buka atu defende valór sira hanesan ne'e iha moris loroloron. Buka atu defende trankuilidade, ita-nia interioridade, no ita-nia klamar nian. Ita-nia klamar presiza trankuilidade. Wainhira klamar la hakmatek, klamar la trankuila, ita sente ita-nia moris ne'e todan. Entaun, primeira leitura konvida ita atu konsentra an ba ida-ne'ebá. Maluk sira, ita buka atu enfrenta dezafiu sira ne'ebé ita-nia inimigu sira soe mai ita iha mundu ida ohin loron eletronizadu, tentasoens barak tebetebes, inimigus barak tebetebes, inimigus esteriór, inimigus interiór. Inimigus ne'ebé mak iha kedas primeiru siklu ita-nia moris nian, inimigus bele mai husi uma laran, mai husi ita-nia departamentu sira, mai husi ita-nia office sira, inimigus mai husi ita-nia an rasik. Entaun, primeira leitura konvida ita atu ita buka enfrenta dezafiu sira ne'ebé ita-nia inimigu sira tuda i soe mai ita ho esperansa iha Maromak. Ita la'o ho korajen atu hasoru todan sira ne'ebé inimigu lori mai ita ho fiar no esperansa. Ita ne'e ema esperansa. Inimigu labele manán ita. Tantu inimigu interiór, tantu inimigu esteriór. Ita buka atu manán inimigu. Inimigu simples wainhira ita buka atu deskobre, ita-nia pregisa, ita-nia baruk-teen. Moris ida ne'ebé mak la iha korajen atu book an. Segundu pontu mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Roma. Ko'alia kona-ba saida? Ko'alia kona-ba katak iha moris ita buka atu konstrui ita-nia moris ne'e bazeada e berdasarkan ba amor e ba domin. Hanesan ema kristaun, hanesan ema kristaun, moris ida sein amor, moris ida sein domin, moris ne'e moris mamuk ida. Ita mós bele dehan, ema katólika ida ba moris la pratika domin, nia moris ne'e moris bosok-teen ida. Tanba la iha buat ida bolu naran realidade interiór ne'ebé manifesta sentidu da vida nian. Entaun ita husu grasa atu ita-nia moris bazeia beibeik beibeik no ba nafatin ba buat ida bolu naran domin. I Evanjellu ita hakarak haree hamutuk katak, Evanjellu bolu ita, konvida ita, i Jesus bolu ita, konvida ita atu harii ita-nia moris iha sosiedade ida, iha família ida, iha bairru ida, ho ninia bom senso. Katak moris presiza iha ninia bom senso. Ne'e mós presiza kapasidade de ser madura, kapasidade ou maturidade umana ida, katak ita ema presiza ekilíbriu, presiza balansu, presiza kapasidade de komprende moris ida ne'ebé mak iha nia bom senso. Se ha'u hakarak haksolok, ha'u hakarak moris di'ak, ha'u mós tenke kria situasaun moris haksolok no moris di'ak nian ba ema seluk. Ita bele haree katak iha Evanjellu Jesus bolu ita atu labele sai ema egoísta, atu labele sai ema individualista, atu labele arrogante demais. Buat ne'ebé mak ita iha, ita fahe. Buat ne'ebé mak ita bele, ita fó. Buat ne'ebé mak ita hakarak duni atu manifesta, ita manifesta. Ba bem komún ida ho bom senso. Maun-alin doben sira, ha'u dezeja ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.